Joycing Pro Pressure Stroke ke so kachilang ji aphan ke ACCM aphan ke rap kachuhang pon. Bokajan APHL sia song kapang tang ragja phanpura joint extended a jai make kidding. Karbi like a beerta ki langwer arab do ana phan sita me nili hin pen kardom nang pajur ikla kardom pini arnikang sama beerta anong pen nili sam mireng mirti mungki totang te pini arnikang sama beerta ang ton pen arjubonik tha. Joycing Pro Pressure Stroke ke so kachilang ji aphan ke ACCM aphan ke rap kachuhang pon. Munit akai along ke so kiun e chiputek the lason thosi Joycing Pro Pressure Stroke pura men clip hit lasi ke so kachilang ji aphan ke ACCM Dr. Tuliram rong hang aphan ke rap kachuhang pon. Lakhain Korabli Deopani constituency ke parlo Lower Deopani Madhuram Terang Arong Joycing Pro Pressure Stroke pen men clip hit pura district hospital Dimapur Anchepono Bonta keso abang ketan open sport puthot Dimapur Jion Hospital and Research Center alongsi Sekachelang Jiaphan Pontulo Sekachelang Jiaphan Ningkeme Dihin Amo Nang Rabdun Vekta Pusi Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong Hangaphan Kirap Kachuhang Pon. Keso that Joycing Pro contact number 8822771561 Bank of Baroda customer ID DFG 000739 account number 216581000139 La Athak Kijong Pon Hello. News Desk Report, Karbi Life. Bokajan APHL sia song kapang tang ragja phanpura joint extended a jai make kidding. Non-Kivangji Assam Legislative Assembly election along APHL sia song pen kachapahai dajia phanpini japralang so along joint extended a jai make paman ponlo. Bangso joint extended amai Bokajan LA APHL sia mai phu Samson Teron pensi mai charipon. Bangso mai along alohisar po man pen APHLC TRP amai phu JI Kathar dun mai phu Rajesh Tiso Organizing Secretary Kursing Timung Bokajan LA Lamjai Sarpo Kling Sarpo Tiso Sarpathar APHLC mai phu Bapuram Terang pen Chenglok APHLC along Klembang phu bang Phiatum Chatong pen joint extended ajamik mesen pen Pochun Pondo Keramtang MP election a hut kya haipon MAC constituency tin along non kewang jia bat aja kong chi har jak pon jia phan ke klem kedam pon jia lama put klar dagalam the jaipon BJP a party atum rada tuma phan ka chong thui lapen kar biang long along le kaprek abang photoma phan adim ke pek et pen moke wangji a phialam kar biang long along le kar biatum ki doke thak jia dimaklong ka ve de jialam rada phan klar dagalam the than tikyang Lapenang Parta Bangso Bokajan Municipal Board ang Kangalong APHLC BMB Committee ki Seng Ponjia Panapotak May along Chinki Chatan Pon Pado. Non election nami di dalam kapor nami tum kuan bat kecik ang deng lepasan do. Nili tum kecik man alama bangela son lo. Nili tum APHLC tum si cesik cot nai ma kali te Inglong arat tum anjisik nai lalu alam ke thia bange athema itum Bokajan ke Karbi Anglong po amen chot anat le dake bang Bongo Sena Bihar Sena tum ong mu dake dak rai ri itum MLA leche dan dunji pusita MAC leche dan dunji pusita Bokajan lapen Borjan son ke hala bang atum pancho ning ridam dit ke hala tum nang chikroi dun dit election hayun e son dak thaksi Karbi Anglong ke isi pen Karbi atum election ke hayun e anathusi Karbi mani inglong arat tum election ke hayun e anathusi wang bom lo athema inglong arat tum ke dake ong epic yo la pen lake ong e puthakta kache bohong ka ching check aning ke dok de jasemet ke setala BJP kali je mo ahut men wang lote Congress lason se amithang party ke che salam halatum bangke amat lason pen amat election ke halatum aning ke hang amunit aphansi halatum pe haipo hang da thek the amunit phan hedi pa pe haipo ala pen ke ilitum inglong arat atum aphan ka pivirji atwar nang japon rong titi ni itu ning bibi lagi halatum ke
BJP ke join tang dom phan ako pe join tu le la pen poisa pen nampo la pu pe join tu le bang aning ke hang men le dun gali hai vote ke APHLC phan se PSG ke athema alang litum da la non ke join dun tang atum ke join dun tang non APHLC pen ke join dun po atum ba congress pen ke join dun po atum seta alang litum da chini lo je BJP long dun lo te lage bongo sena bihar sena party lo halo tum han pe hai lo ti itum adet ke kivir po eket kivir po puge lanon BJP long ke join dun la pen BJP long ke do bom atuman na chini lo lage la pu je la si thek lor alam lo mo election ke bang inglong arat kilonje homia adivasi atum a candidate apan je pe hai po lage APCC Presiden Karbi yang long or tirangkan ulti todo alang li personal li ke alang li ke nitung ejer po hai alang li ke wang ke henone lo bang amithang party apana chelangi si wang lo mute alang li tuma party bang ela ka congress lo gedi congress ke haru kriser kepra hokebra isianing kan penta congress si hahon bom lo ke chari bom lo ke hala congress yung ka chari hutsi itum aphanang pijut rang lo ke di lasi lasolam ke itum inglong arat itum an lapen khilonjia ohomia lapen adivasi itum an ya lasolam ke chini lapot si congress ke alang litum yong si ideology che lar lete nitum inglong arat aphan khilonjia ohomia aphan lapen adivasi itum han si claim chorji dak siksidul area ke siksidul ateng pen huyong si alang litum ningje je lapen claim klete alang litum thur un e lage congress e thur un e News report Karbi Live. Piniar nikang sama berta ke lapu an si kang ton pon iklo do methak mi kurwang thu.